Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav tham txog peb txoj kev xij pab nyob rau hauv YouTube. Txoj kev cai nyob hauv YouTube nws muaj ntau heev, peb yuav paub tsis txog li. Kuv qhov pib xyaum ua YouTube kuv yuav tsis paub txog txoj kev cai nyob rau hauv YouTube. Qhov kev cai YouTube nws tsim ntau yam ntau caav rau peb. Yog peb cov tsis paub lawm peb yuav ua YouTube, peb yuav ua txhaum kev cai heev nawb. Kuv yuav hais txog peb txoj kev xij pab nyob rau hauv YouTube. Muaj ntau tus phooj ywg nws tau pab rau kuv, thiab nws sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kuv twb txhawb koj lawm, koj koom nrog kuv thiab. Zoo siab uas kuv yuav hais txog peb txoj kev xij pab. Yog peb yuav pab rau ib tug twg, peb yuav pab ntawm peb dej siab. Peb yuav tsum pab zoo li no, peb yuav tsum saib tus ntawd tshooj YouTube cov video, ib mus txog ob peb zaj video, ib zaj video peb mus saib txog 5 nas this ntawd peb li mam txhawb nqa tus ntawd nawb. Peb mam txhawb nqa tus ntawd, pab đăng ký rau tus ntawd, tus ntawd thiaj tau txais qhov dej siab ntawm koj pab. Yog hais tias peb yuav pab tus ntawd, peb twb tsis tau saib nws zaj video, mus txog 1 nas this peb txawm pom kiag, peb cia li pab nws đăng ký thiab peb sau ntawv hais tias kuv twb đăng ký txog koj tshooj YouTube lawm, koj pab kuv thiab. Yog peb ua li no mas peb xub txiav lawm na. Li no mas ua rau peb tshooj YouTube, rau tus ntawd tshooj YouTube yuav tsis ntse qeb, ua rau tshooj YouTube ntawd yuav tuag, yuav nyob rau xis pas na. Peb yuav pab ib tug twg peb yuav saib mus txog 5 nas this los sis ib ob zaj video, peb li mam pab. Peb cov uas sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias tus phooj ywg, kuv twb txhawb koj lawm, koj koom nrog kuv thiab txhawb kuv. Kuv yeej txhawb nej li nej twb txhawb kuv lawm. Kuv txhawb nej mas kuv saib nej tshooj YouTube ntawd ib mus txog ob peb zaj video, mus txog 5 nas this ib zaj ntawd kuv li mam txhawb nej, kuv li mam đăng ký rau nej na. Tsis yog hais tias nej sau ntawv tuaj rau kuv ces kuv txawm cia li pab nej đăng ký kiag txhawb kiag nej xwb, kuv twb tsis saib nej tshooj YouTube na. Kuv tsis ua li ntawd, yog kuv ua li ntawd mas ua rau peb cov YouTube ntawd nws yuav tsis ntse qeb thiab ua rau tshooj YouTube ntawd nyob rau xis pas, li ntawd peb xub txiav lawm. Yog peb saib tus ntawd tshooj YouTube ntawd cov video peb saib mus txog 5 nas this peb mam li txhawb nqa na. Xws li yog kuv pom nej cov video, kuv twb saib nej cov video mus txog ib ob zaj lawm, kuv li mam pab nej thiab txhawb nqa nej, kuv thiaj mam sau ntawv tuaj rau nej hais tias kuv twb koom nrog koj thiab koom nrog kuv. Yog tias peb tsis tau saib peb tsuas pom kiag xwb peb cia li mus sau ntawv li ntawd mas ua rau peb cov YouTube los sis peb tus channel ntawd nws yuav tsis ntse qeb ua rau nws tuag lawm los sis nyob rau xis pas na. Peb tsis txhob xub txiav, peb yuav pab ib tug twg mas kuv twb pab nej lawm, kuv sau ntawv tuaj rau nej, nej mus nrhiav kuv tus channel, nej yuav tsum saib kuv cov video mus ib ob zaj thiab ib zaj ntawd peb mus saib muaj li 5 nas this peb mam li pab đăng ký. Ua li ntawd mas peb thiaj tshooj YouTube ntawd thiaj li tsis nyob rau xis pas, peb tsis txhob xub txiav na. Xws li nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no, nws muaj ntau tus pab kuv đăng ký tiam sis lawv tsis saib kuv tshooj YouTube, lawv tsuas pom kiag zaj video txawm cia li pab đăng ký thiab txawm sau ntawv tuaj rau kuv, mas muaj li 71 tus. Qhov kuv tau txais nej cov uas nej tuaj pab saib kuv tshooj YouTube thiab ib ob zaj video lawm, kuv tau txais mas li 42 tus. Yog hais tias peb yuav pab ib tug tias peb yuav tsum saib nws tshooj YouTube ntawd ib ob zaj video mus txog 5 nas this ntawd peb cov video ntawd thiaj li tau txais nyob rau ntawm no na. Yog tias peb txawm xub txiav ces kuv pab koj, koj pab kuv, kuv twb tsis tau saib koj ib zaj video, koj twb tsis tau saib kuv zaj video, nws zoo li cas tsuas mus rau hauv ib tug channel xub pab đăng ký mas peb yuav tsis tau qhov ntawm no na. Peb tsuas yog tau cov số lượng đăng ký xwb. Yog tias peb yuav sau ntawv mas peb tsis txhob sau tias kuv twb pab koj đăng ký los sis tub pab koj xub lawm xub rau koj, koj rov qab xub rau kuv, peb xa ntawv li ntawd mas ua rau peb tshooj YouTube yuav nyob rau xwm pas na, hab thiab peb tsis txhob xub txiav na. Yog tias muaj ib tug pab koj dag kiv lawm nws xa ntawv tuaj rau koj mas koj yuav tsum tau saib nws tshooj YouTube ntawd ib ob zaaj thiab mus txog 5 nas this koj li mam rov qab txhawb nqa rau nws. Ua li ntawd tshooj YouTube ntawd thiaj li tsis tuag na cov phooj ywg txhua tus. Kuv yuav qhia txog tias peb mus rau hauv peb tus channel lossis peb mus rau tom YouTube. Kuv yuav qhia tias thaum peb txhom kev tsa nyob rau xwm pas nws zoo li cas. Peb mus rau lub koob doos, peb mus rau lub koob doos mas cov tib neeg sau ntaub sau ntawv nyob ntawm no na, nyuam xiab dav dam sau ntaub sau ntawv ntawm no mas tsis txhom kev tsa. Yog yuav txhom kev tsa mas nyob rau tim no ne, twb muaj ib lub xuv mus, ib tug xuv ib lej ib nyob tim no muaj ib tug lawm. Nyob rau tim no na, tim no na, tus phooj ywg ntawd nws xa tub kuv, kuv tub raug ib tug lawm na. Nws xa tias like thiab pab koj lawm es koj ho pab kuv thiab no phooj ywg. Peb txhob xa li ntawd, peb xa li ntawd mas ib yam nws piv txwv li koj, koj twb txhawb kuv lawm, mas koj twb txhawb kuv mas kuv tau koj qhov dej xiab tiam sis mas kuv tseem raug li nyob rau xwm pas na. Nyob rau xwm pas twb có thể là ra lệnh vi phạm raug ib tug lawm. Ua li no mas ua rau peb tshooj YouTube ntawd yuav tuag. Cov phooj ywg, txawm yog kuv hais li no los yog kuv xav kom peb txhua leej txhua tus, peb ua peb xyum xim cov ntawv uas peb xa. Peb xa mas peb tsis txhob tias like lossis kuv twb pab koj dag kiv, kuv twb xub rau koj lawm. Peb xa li ntawd yuav mus nyob rau có thể là ra lệnh vi phạm, yuav mus nyob rau lub xwm pas, ua rau peb tshooj YouTube ntawd yuav tuag thiab yuav tsis ntse qeb na. Cov phooj ywg, yog tias peb yuav pab rau ib tug twg mas peb pab li no na, peb yuav tsum tau saib tus ntawd tshooj YouTube ntawd ib mus txog ob peb zaj video, ib zaj video peb mus saib txog 5 nas this xwb, mas peb mam li txhawb nqa tus ntawd pab dag kiv. Thaum koj pab nws lawm, koj xav kom nws rov qab pab rau koj mas koj xa li no: Tus phooj ywg, kuv twb txhawb koj lawm lossis kuv twb koom nrog koj, koj koom nrog kuv. Peb xa li ntawd thiaj li tsis txhom kev cai. Yog peb xa hais tias kuv twb like rau koj lossis kuv twb dag kiv, kuv twb xub rau koj lawm, peb xa li no mas ua rau koj, thaum yog yus xa li no rau ib tug twg mas yus tsis txhaum, tiam sis mas tus phooj ywg ntawd nws tshooj YouTube nws yuav txhaum, vim koj xa lub npe ntawd mus rau mas tus phooj ywg ntawd tau txais qhov kws teeb meem lossis mus nyob rau xwm pas nyob rau hauv no na cov phooj ywg txhua tus. Peb yuav tsum xyum xim, yog peb xav pab rau ib tug twg peb yuav tsum tau saib ib zaj video ntawd mus txog 5 nas this thiab pab rau nws. Yog peb xa ntaub xa ntawv peb yuav, yus xav kom nws pab rau peb, peb yuav tsum xa txawv txawv, peb tsis txhob xa tias kuv twb xub rau koj lawm, koj rov qab xub rau kuv. Yog peb xa li no mas ua rau peb tshooj YouTube ntawd yuav tsis tau thiab yuav tsis ntse qeb thiab yuav tuag xwb. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog peb yuav sib pab peb yuav tsum xa ntawv, peb yuav tsis txhob xa tias kuv xub koj, koj xub kuv, kuv txhawb koj lawm koj cia li txhawb kuv. Peb cov ua YouTube mas tsis tas peb yuav xa ntawv li ntawd ne, ntawm kuv tus kheej mas tsuas yog tias kuv zaj video ntawd nej hais tias kuv mas twb ua tsis zoo, koj mas twb ua tsis zoo, kuv tsis nyiam no mas kuv paub tias qhov ntawm ko mas koj tsis xav tau kev pab ntawm kuv. Yog tias koj xa ntawv tias koj zaj no mas twb ua tau zoo heev, kuv twb txhawb koj lawm, xa li no kuv yeej paub na. Thaum nej xa li kuv paub tias kuv zaj video nws twb tsis zoo, tiam sis koj twb txhawb tias kuv zaj video yog ib zaj uas zoo heev, koj twb txhawb kuv lawm, mas kuv yuav tsum tau mus nrhiav, mus saib koj tshooj YouTube ntawd, kuv yuav tsum tau pab koj, kuv pab koj mas kuv yuav tsum tau saib koj zaj video mus txog 5 nas this ib ob zaj mas kuv mam pab koj, koj thiaj tsis txog mus nyob rau lub xi pas na. Xi pas ntawm no mas yog peb nyob ntawm Nyab Laj nws hais tias có thể là ra lệnh vi phạm, tiam sis mas yog nyob rau xi pas na. Qhia rau peb txhua tus tau paub, kuv twb tau txog ib tug lawm. Peb cov peb yuav tau sib pab mas peb yuav tsis txhob sau ntawv tias like thiab sub lossis đăng ký. Peb xav li no ua rau peb cov YouTube yuav pab tsis tau rau peb na. Cov tib neeg kws nws sau ntawv nws xav tsis yuam kev thiab nws xav tsis mus nyob rau xi pas nyob rau ntawm no. Cov ntawm no mas thiaj li tsis mus nyob rau xi pas na. Yog cov kws mus nyob rau xi pas nws nyob rau tom no. tom no nws muaj ib tug lawm. Thaum nyob rau spam lawm peb txuam mus tau mus lub xóa. Peb mus rau lub xóa ntawd xwb, saib peb qhov spam ntawd saib puas ploj na. Kuv tsuas qhia li no rau peb xwb, peb ib leeg yuav tsum tau txhawb nqa ib leeg ib leeg yuav tsum tau ua tib zoo saib tus ntawv tshooj YouTube, peb li mam sib pab, peb mam sau ntawv, peb sau, peb tsis txhob tias pab đăng ký lawm xwb, peb ua li ntawd peb ua cov YouTube ntawd nws yuav tuag xwb. Kuv tsuas qhia rau peb li no, lwm zaus muaj sij hawm rau kuv mam qhia lwm zaj ntxiv rau peb na.